والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، فأحييكم أيها الإخوة في الله بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم افتح علينا بفتوحاتك وعلمنا من العلم ما ينفعنا وزدنا من العلم النافع وبارك لنا فيما علمتنا واهدنا سبل السلام وقنا سبل الردى برحمتك يا أرحم الراحمين. D sɩngda ne Wẽnd yʋʋr pipi n baood bark ne Wẽnnaam yʋʋrã, d kot sõngr Wẽnnaam nengẽ, d pẽgda b soaba Wẽnde la d pʋʋsd Wẽnnaam barka. Yẽ poorẽ d salla a nabiyaamã Mohamad salallahu alayhi wa sallam, n kot Wẽnnaam t'a pʋʋsb la a tɩlgba ne b zak rẽmba la b sahaabse la sẽn pʋgẽ ne manegre n na n kẽng dĩinã rolb daare. Tɩ d pʋʋsda yãmb me ning d sallem kota Wẽnnaam t'a tɩlgd la a yolgdo la Wẽnnaam paasd barka la Wẽnnaam maneg n zĩndga n kõdɔ la Wẽnnaam maan zĩndga barka la Wẽnnaam kõt bãngrã sẽn tar nafa la Wẽnnaam sõngdo tɩ d rek bãngrã me n tʋm la Wẽnnaam zãagd ne bãngrã sẽn pa tar barka, bãngrã sẽn pa tar nafa, Wẽnnaam zãagd ne. Aywa, Wẽnnaam tabd d sɩda zugu, Wẽnnaam baasd ne sɩda, Wẽnnaam zãagd ne d bɛɛbã wẽnga. Aywa, wingame tɩ b sokda zãma sẽn boot tɩ Ikhwan Muslimin, b sokda bãmb loɛɛga yelle. Bon, lekrã inchallah b yel tɩ sogsgã yaa wʋsgo. Tõnd me pa rat n yalg legsgã tɩ goamã yɩ wogd wogde n na kɩ sogsgã me n wʋsg paam n kẽ la sogs fãa me n be be. Bon, tɩ mam me n get n tɩ bon, a yõoda pa waoogre et me ya yɛl sẽn repɛt d pʋa la pa Ikhwan Muslimina yaa pa kẽed ned me yãmb sok n le sok n yão sokr yaa pʋa bala ya bũmb yẽ. Bon, wʋsg fãa miime. Bon, la problème a pa yetɩ yaa bala loɛɛg yaa sũur yelle. Rella sã n pa ned gomame maa tʋmame tɩ vẽnegɛ fo bãng ned loɛɛg woto yaa toogo la d sokda mosã b manhajã, b na-kẽndrã yaa wãn to-to. Yẽ la tõe n tik n gom pʋa. Mam pa rɩ yãmb mi tɩ Ikhwana yaa zãma, wala yaa zãma tɩ bãmb yaa neb sẽn dãmbd pʋa dĩinã rãmbgɔ la hakɩk pʋgẽ wã na n tʋg n mikame tɩ sẽn yaa loɛɛgã wɛɛngẽ, b pa tar loɛɛgã sẽn welg, b pa tar loɛɛgã sẽn yaa yembre. La yãmb na mikame tɩ baa Ikhwana pʋga neb n be be tɩ b loɛɛgã yaa sũnna loɛɛga, neb n be be tɩ b loɛɛgã yaa ashaira. Bon, loɛɛsã yaa toor-toor pʋa, hal kẽng baa shia bee pʋgẽ. Bon, yaa wa zãma sẽn tigim neb loɛɛgã sẽn yaa toor-toore la bãmba vision wã yaa bõe, yaa politik. Bãmb menga haraka wã yẽgrã yaa bãmba ratame n deeg naam n paame n gouverne tẽngã ne lislaame. Yã wala bo rãmbgã meng yẽgr pʋa wala t'a yɩsa bãmb mosã tɩ tak b n kẽes yɛl pʋgẽ tɩ b sã n tʋg n be tẽng pʋgẽ mosã pipi bãmb pa welg loɛɛge. Bãmb yel tɩ lislaambã fãa d naag taaba, fo yaa suufi, fo yaa sunni, fo yaa shi'i, d naag taaba. Donc yaa neb n tigimd neb kɔa pa yãk loɛɛg n welg ye. Bon, yã wã me yaa khata'a wa, yã wã yaa yõsgrɛ bala dĩinã pʋgẽ yem tɩ d gab sɩda n bool taab n wa sɩdẽ wã pʋa. Bala yãmb sã n bas loɛɛgã zĩigẽ n pa welg loɛɛge tɩ pa fãa me la sɩde bõ tɩ bãmb dat n tigimb fãa. Yãmb pa get mosã bɩ? Bon, yã wã yɩɩsa bãmb mosã tɩ b tʋg n tiim neba bõ sẽn pa som n tigim taaba. Leb n paasd me yaa Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ da'wa wã fo tɩk dĩnã n taas nebã tara étape étape. B tõe n tʋg n taa zĩig ninga nebã meng pa fasem tawhiidã nan de bõ tɩ bãmba basb la bool nebã n wa tawhiidã zĩigi n maneg nebã loɛɛga ou bien tõe n tʋg n mika lislaamba tɩ be tɩ b yaa lislaamba la b tʋmda lagem n taar yɛla tɩ bãmb bas yẽ fãa b pa na n gom lagem bãmb tʋg n gomda politik yelle yaa zã tẽng ne lislaam wã yaa wa ne sẽri n wa bo. Bon, ya yel bãmba pʋa kɩta mosã tɩ laarb tẽnsã b tara tak n tar ne gouvernement namba pʋa wala t'a wat ne zu-loeese wʋsgɔ b haraka wã pʋgã wilgame tɩ b na-kẽndrã a wata ne zu-loeese wʋsgɔ n kõt dĩinã wala koɛɛg bala pa neb sẽn be sɩd zugu ye. Wala kɩtame tɩ fo sã n yaa lislaamã wa yãmb sẽn yaa karen-biisã woto wã, bon, yɩlem tɩ yãmb maan duusu parce que baa tõnd neng n tame bebla baa tɩ wa mikame tɩ pa vẽneg sõma me la bebla. Na n pa get n mosa bɩ la f tʋʋl n paam neb n tʋg n yɩɩda yaa wa karemdba, surtout wa yãmb karem français wã. Bon, yãmb namba la b tʋʋl n paamd n yɩɩd kɔa baa la a rẽnda karen-biis pʋgẽ me paamda ne pẽdba la b tʋg n tõe n pẽneg neb rɛm n tʋg n yɩɩda yaa n karem wala français wã. Bade nigame tɩ politika yɛla zamaana yel paala yẽ la b tikd kɔa b gete koɛɛg bale pa neb sẽn ya sũnna zug la be pa sũnna na kẽnd la sẽn dɩka ye loɛɛg wɛɛngẽ me b pa maan ligd pãnga la loɛɛg ning sẽn manega ye n dat tɩ lislaambã loɛɛg manegɛ n dat tɩ nebã bãng tawhiida sõma n dat tɩ nebã sã lagm n taarã non b manega yaa pa rɩ kɔa me yã wã yaa khatag wa d dĩinã taasga pʋgẽ yaa fo sã n pa maan ligd pãng tɩ nebã loɛɛgã manegɛ, pa maan ligd pãng tɩ nebã sãag n bas lagm n taara, fo na n pa wa dĩinã zug na ya zĩ-kãngã koɛɛga b yella yaa woto kɔa wẽnna fagemdo. بسم الله الرحمن الرحيم. Pour répondre à la question, voici la réponse. D'abord, il faut noter que c'est une question répétitive. Et le docteur s'étonne que des gens demandent toujours à propos de leurs croyances, vu que la chose a été expliquée et détaillée à maintes reprises. Aussi, notons que les إخوان, la secte des frères musulmans, n'ont pas de croyances fixes parce qu'on trouve en leur sein des chiites, des soufis et beaucoup de groupes égarés. C'est-à-dire qu'ils regroupent en leur sein plusieurs égarements. Alors, quel est le problème auquel on les reproche? C'est qu'ils mettent en avance la politique et parlent de la politique et s'immiscent dans la politique. Donc, la première chose qui est appeler les gens au توحيد est mise en arrière-plan. Alors, l'objectif pour eux, c'est le rassemblement. Mettons-nous ensemble. Mettons de côté les divisions, mettons-nous ensemble. Et ça, c'est une erreur. Parce qu'on doit rassembler les gens sur le توحيد. Aussi, il faut savoir que la دعوة, l'appel, c'est par étapes. C'est par étapes et c'est ceux qui ne suivent pas. La دعوة commence étape par étape, en commençant par le توحيد. Mais ils mettent l'accent sur la politique. Ce qui fait que dans les pays arabes et partout ailleurs, ils ont des problèmes avec le gouvernement. Parce que faire la politique, et l'objectif, c'est avoir le fauteuil présidentiel, atteindre le sommet. Alors donc, ils sont des égarés, ils sont dans un égarement évident et on ne peut pas les considérer comme étant faisant partie du منهج de la sunna. Ils ne sont pas des sunnites. Alors, docteur, pour finir, il dit que leur cible principale, c'est qui? Ce sont surtout les francophones. Bien vrai que, d'abord, il a noté qu'ils sont présents ici au Burkina, mais leur cible, c'est les francophones. La politique a besoin de ce type de profil-là. Même si parmi les arabophones aussi, on trouve certains qui épousent leur idéologie. Donc, à nous de faire beaucoup attention à eux. Question suivante, elle est relative au pèlerinage. Certains, pour problème de moyens, et vu le coût élevé du pèlerinage ici, ils ont opté pour une méthode. Ça consiste à partir à la Mecque, faire la عمرة, rester clandestinement, attendre la période de Hajj et puis faufiler entre les gens pour ne pas se faire détecter par la police et faire le Hajj avant de revenir. Est-ce que cette manière de faire, qui est due au coût élevé du pèlerinage ici, quel est son jugement en islam? Aywa, بسم الله الرحمن الرحيم. Bãmb sokra mosã mikame tɩ neb n be be f pa tar hejiinda tõog ye parce que meme tɩ hejiinda tara yɛl sẽn gãneg pʋa tɩ bãmba kẽngd al-umra wala ramadan wankate ou bien tɩ pa ramadan wakat, almuhim avant hajj tɩ b kẽng umra n kell n tʋg n pa na n maan hejiinda pʋa. Bon, a wata ne zu-loeese hejiinda meng wankate. Bon, sokra koɛɛ-koɛɛga t'a bʋʋda yaa bõe? Bon, nigame tɩ yã wã pa sãri bʋʋde ratame n yeele sẽn yaa sar'an sẽn yaa sãri pʋga sãri sẽn baoodɛ fo sã n tõog n be Maka n tõog n maan hejiinda wa sãri wa sẽn saglã tɩ pa naag ne zu-loeese fo hejiinda manegame. Fo sẽn yĩnda manegame, fo sẽn yĩnda reegame, Wẽnd sak poore. Bala hadis n tõ wãnna: من حج فلم يفسق ولم يرفث رجع من الحج كيوم ولدته أمه. Ned sã n maan sẽn yĩndo n pa naane wẽn-kɩɩsgo, n pa naane bõ yel-yoodo, bon, inchallah, a soaba a nie wã sã n yẽ Wẽnnaam yĩnga, a sẽn yĩnda maneg. La ratame wilg mosã sɩ ne la loa namba, zamaan namba tara la loa zĩm tɩ tõnd neng n ka n yetɩ Arabie Saoudi la loa namb n be be, wala sẽn yĩnda wɛɛg n tara la loa sẽn gãnega tɩ f tʋg n tũu sora normal n yaool n wa Maka. Donc fo sã n kẽng ala umra n tʋg n pa bɩ yaool tõnd n boond tɩ fraudeur, fo ba tũ sor kɔa tɩ wakat kãngã mosã fo tara bõe, fo kɩɩsã, parce que yãmb mim tɩ tõnd dĩinã pʋga, dĩinã taoor dẽmba, zamaanã taoor dẽmba, b sã n gãneg la loa tɩ yaa manegre, pa naane wẽn-kɩɩsge, a sakra yaa tɩlɛ. Bala tõnd sẽn yaa poorẽ dẽmba, ou tõnd sẽn yaa zamaanã kõmba, maa tõnd sẽn yaa lislaamba, tõnd lislaamba taoor dẽmba, tõnd zamaanã taoor dẽmba, b sã n gãneg la loa, la loa wã pa wẽn-kɩɩsge, a wata ne manegre, tõnd saka yaa tɩlɛ, لأن هذا من طاعة أولي الأمر. Yem tɩ tõnd pʋg taoor dẽmba tɩ b sã n gãneg yel tɩ pa wẽn-kɩɩsga, bɩ tõnd sakɛ la la kɩɩse bõ zĩ-kãngã mosã a kẽeda be kɔa a kẽ yãmb kɩɩsa taoor dẽmba. Bõ rɩ kɩta mosã fo paamda zũ-nuuba, fo paamda zũ-nuuba ne fo sẽn kɩɩs taoor dẽmba sẽn gãnega. La rɩ pa sãamd fo sẽn yĩnde. Y faamame kɛ, fo sã n tõog n maan sẽn yĩnda tɩ yaa normal wa dĩinã sẽn sagla tɩ fo ãn nia wã yaa Wẽnnaam yĩnga, fo sẽn yĩnda tõeme n deega, la fo paamda zũ-nuub me kɔa. Fo zũ-nuubã zĩ yaa ye fo sẽn kɩɩsã, fo sẽn kɩɩs la loa wã, la loa me yaool n pa wẽn-kɩɩsg ye, yaa manegr la loa fo sẽn kɩɩs yẽ, fo paama zũ-nuubã. La fo sã n tʋm sẽn yĩnda me tɩ manegɛ, alhamdulillah, fo sẽn yĩnda tõeme n deege, la fo leb n paam zũ-nuub me. Bon, a lekr sẽn be be yaa woto kɔa, naam. Réponse à la question, il faut dire que ça ne relève pas de choses islamiques. Sinon, islamiquement, celui qui arrive à atteindre la Mecque et fait convenablement le pèlerinage, sans désobéissance à la convenablement, comme ça a été dicté, son pèlerinage est accepté. Maintenant, ça c'est de façon religieuse. Maintenant, l'acte que lui, il a posé entre dans le cas de désobéir aux dirigeants. Parce qu'on nous a dit d'obéir aux dirigeants dans la non-désobéissance à Allah. Tant que ce qu'il ne nous ordonne pas ne relève pas de la désobéissance, accepter ce qu'ils ont ordonné là relève de leur obéissance dans le bien. Alors, donc, contrevenir à ça, c'est de la désobéissance maintenant aux dirigeants. Donc, il y a un péché. Le hajj est accepté, mais il y a un péché pour avoir désobéi aux dirigeants dans l'obéissance à Allah. Parce que ce que le dirigeant a mis en place ne contredit pas la législation. Voici la réponse. Question suivante, toujours en lien avec le pèlerinage. Mais on remarque que les agences ici, il y a de ces agences-là disent que si tu amènes trois individus ou ils ont donné un nombre de personnes, si tu les inscris, on te donne un ticket de pèlerinage. Le jugement de cette façon de faire. Aya, بسم الله الرحمن الرحيم. Ya wala agence rãmb sẽn na n yeele fo sã n tõog n wã ne nebã tãabo, maa neb sõor woto, fo tõe n paama bie wã. Wala bon, ne ya wala bade bãmb me yaa wa neb sẽn baood client wã, fo baooda wa ned sẽn koosd lak kɔa tɩ fo sã n tõog n wã ne client-ba, fo paamda wa kũuni. Bon, dĩinã pʋga zãmb sã n pa naaga pʋgẽ, yel ka be. Dĩinã pʋgẽ zãmb sã n pa naaga, yel ka be. Donc fo wã ne nebã tãab n wa kõ agence tɩ b kõ fo wa bie, maa tɩ b kõ fo ligd sõore, la yẽ pa gɩdge, dĩinã pʋgã pa gɩdg pʋga. La wẽn-tʋmdã sã n tʋm ne pʋ-peelem, n pa tʋm ne zãmbɔ, sakda dĩinã pʋgẽ kɔa, gɩdgr ka be, inchallah. Réponse à la question, il dit, حفظه الله, si dans la procédure il n'y a pas de fraude et ça a été mené avec sincérité, il n'y a pas de mal à faire cela. Voici la réponse. Question suivante. Un de nos FDS qui qui suit les cours ici. Il dit: Je suis un FDS et je participe aux opérations de la reconquête du territoire. Il nous arrive que nos chefs coupent nos frais de mission pour des sacrifices. Là, on et des rituels sans notre consentement. Que peut être ma position face à cette pratique? B wãagda ligda Ah, n maan bõe sãra. Ah, Ah. maungo. Maango. Bonti doos la fãa wa. Aywa, tayib, bismillah rahman rahim. Wilgame tɩ sẽn ne bãmb salaire b sẽn yaood bãmba wa, ya bãmb hakɛ, ya bãmb droit. Bon, yẽ kɩta mosã pipi wãagrã meng pa segde. Est ce que yaa, bon, yaa taoor rẽmba n be tĩir bɩ? Parce que b kõt bãmb salaire, donc ya bãmb droit. B sã n mikame tɩ neb ning b n dɩk ning bãmb zugẽ wã n wãagde la wãag kãngã pa segde, bala pa consulte b wãago. Sã n leb n mikame tɩ b sẽn wãagda yaa sẽn na n dɩk n tʋm tʋʋm sẽn pa sak dĩin pʋgẽ ye, wala yetɩ maang bɩ yaa bõe bɩ yaa sẽn na n dɩk n maan doose, doos sẽn pa tar tikl dĩinã pʋga la pa segd kɔa. Rɩla bãmb sã n tõe n tõlgdã tɩ b sã n tõe, parce bũmb ninga lislaangã pʋga ned fãa ne fo sẽn tõe bũmb ning, fo sẽn tõea n tõdgã tɩ pa segd ne dĩinã fo tõdgdame pʋga maa tɩ b zẽk yella n kẽng taoor dɛmba wã. Bala neb me be taoor, neb me be zugẽ wã. Bãmb sã n zẽk yella n kẽng zugẽ wã yaa tɩ b wãasda bãmb ligdã. Bon, bãmb pa tar wãasgã võor pʋga, woto yaa wẽgd wa. La sã n pa tõe. Fo sã n pa tõe mosã, pa fo yeel, bala pa fo n kis wa, n pa fo n kisa yaa pa fo menga n yare, pa fo n kõ bãmb wãag n bad neb pãng kɔa a yẽ pa fo yell. Wẽnnaam nengẽ sokr ka be ne foom wã. Fo ye maan fo sẽn tõe tɩ fo kisg ne fo sũurã. Fo sẽn pa tõe n sa wã, Wẽnnaam pa sokd fo, bad fo pa yare, fo pa kɩsɛ bãmb n wãag b toore wakat kãngã yel ka be ne fo, inchallah. Réponse à la question, il dit, Hafizahullah, que les chefs n'ont pas le droit de couper quoi que ce soit de vos dus, parce que le salaire, les frais de mission relèvent de vos droits. Et ils n'ont pas le droit de couper ça, surtout pour des choses pareilles qui relèvent de l'associationnisme. Alors, si vous pouvez refuser, vous le faites. Parce qu'il y a des choses qu'on peut refuser. Comme il y a des choses aussi, on ne peut pas refuser. Maintenant, si c'est par force, cela ne relève plus de votre capacité. Cela ne relève plus de votre capacité. Sinon, l'acte posé n'est pas juste. Wala est ce que pa tõe n zẽk la pa tõe n zẽk yella n kẽng n yɩɩd bãmba wala tõem tɩ? Donc, si ils ont la possibilité, s'ils ont la possibilité, ils peuvent soulever le problème vers les autorités compétentes pour qu'ils résolvent le problème. Non. Question suivante, toujours question d'un FDS. Il dit: Je suis un FDS, je participe aux opérations de reconquête du territoire. Il nous arrive de faire des missions de 4 mois ou plus. Je voudrais savoir, est-ce possible de faire la réduction des prières durant tout ce temps? Aywa, bismillah arrahman arrahim. Bon, fo sã n be zab laagẽ wã, fo tɩ b yiis yãmb mission tɩ tõe n ta kiuugã tãabã wa kiuugã naase, fo tõe n koeega pʋʋsgɔ tãnk tɩ fo pa be yire, fo bee zabrã zĩige, pʋʋsg koɛɛgdame, baa tɩ taa kiuugã naase, baa tɩ taa kiuugã yoobe, baa tɩ taa yʋʋmde, fo koɛɛgdame. Bad koɛɛgrã yaa sã rẽ wã n kõ sore tɩ lislaam sã n yiis so-taoka sor be be t'a koɛɛg pʋʋsgɔ sã rẽ wã pa yãk dat wã yaa sɩd tɩ bãngrã pʋga bãngdb sãnda wala mazhab al-imam Malik n yetɩ tɩ wala fo sã n na n zĩndi, fo sã n yi so-taoka tɩ fo sẽn kẽngẽ wã fo rat n tʋg n zĩndame t'a na n yɩɩg rasmã naase, fo pa le koɛɛgd kɔa. Wala yẽ yeeme yaa koɛɛga sẽn be bãngdbã sãnda nengẽ, lakin hada alqawl marjuh, koe-kãngã pa tar pãng ye, parce que dalil nam wʋsg wa n wilgdẽ sahab sã sẽn yi sore radiallahu anhum n koɛɛg pʋʋsgɔ la b zĩnda sẽn ta kiuugã naase, b zĩnda sẽn yɩɩd kiuugã naase la b koɛɛgda pʋʋsgɔ. Yẽ la koɛɛgã sẽn tar pãng kɔa. La lislaam sã n yi so-taoka, aywa, a koɛɛgda pʋʋsgɔ hal n gũya lebgre baa wa mikame t'a sẽn na n tʋg n zĩnda. Na n dɩka kiska tɛka a koɛɛga bad sor kõom t'a tõe n koɛɛg tɩ yel ka be, inchallah. Réponse à la question, il dit, Hafizahullah, que ce soit un mois ou plus, 4 mois ou plus, il peut raccourcir la prière et il n'y a pas de limite à cela dans la législation. C'est vrai qu'il a été rapporté du mazhab de Imam Malik que celui qui voyage plus de 4 jours, il ne doit plus raccourcir la prière, mais cette parole n'est pas marjouh, c'est-à-dire que ce n'est pas la parole prépondérante. Voilà, ce qui est juste, parce que les Sahaba ont fait plus de 4 mois et continuent toujours de raccourcir la prière. Question suivante, le captage dans le domaine de la Rukia est-il légiféré? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Tõnd goma yõ zugu wakat sẽn loog kaptaasã yaa bid'a, a ka be ruqya pʋgẽ ye. Hada min bab al-isti'ana bishayatin. Yẽ menga tõe n woto n tar shirk meng zĩig bad yaa sẽn dat n tʋm ne sheetãamba wẽndg n dɩk sheetãngã t'a sõng fo kɔ bon a tara degrã meng sãn tõe n wa y shirk. Donc pa bũmb sẽn sakd ruqya pʋgẽ ye, yaa bid'a yẽ yaa bilfa la ye kɔa a tõe n wa yɩ bid'a wã meng n kẽng shirka zĩigẽ kɔa bon rɩla pa segde bɩ ned fãa zãaga meng ne captage t'a ka be. Tõnd mi tɩ tõnd zamaanã ka menga tõnd sẽn bãng ned ning pipta wã ne captage yaa Ben Alima. Tõnd zĩnda ne n gom ne t'a zoe bad a waa ne gomde tɩ tõnd tɩ d na n vees gomdã t'a a menga bãng tɩ d yõka lame tɩ yẽ sʋka mak mufti wã captage yelle t'a yet tɩ sakdã mam yeela yel ka be zĩnd tɩ tõnd na n boola mufti wã tɩ tõnd pa bool ye wa ne mohabi. Donc nigame tɩ neda menga a waa ne yɛl sẽn pa segd kɔa a waa ne rʋkya wã pʋga n zãms neb rʋkya ne sor sẽn pa maneg kɔ tɩ t'a mosã tɩ yaa bũmb sẽn pa sakd dĩinã pʋgẽ pa segd dĩinã pʋgẽ kɔ yaa zãagd meng ne yel bãmba tɩ yaa yɛl sẽn kẽesd rʋkya wã pʋga a yaa pa zĩnd pĩnd kɔa a salafu salih pa bãng kabtaas maanego wa bãngdba bislaangã bãngd menga ned baa yẽ ka be sẽn mi yã. Donc yaa yɛl sẽn wa n kẽese tɩ pa segd kɔa wala bala rʋkya yaa dĩin yelle tõnd sã n tʋg n maand ne sor sẽn pa manegɛ bon tõnd wãna ahdasna fi ruqya ma laysa minha. Donc wẽnna zãagd ne yel bãmba taaba. Réponse à la question, docteur dit que il a déjà à maintes reprises répondu à ce genre de questions. Donc retenons succinctement que c'est une bid'a, c'est une innovation. Et ça peut même aller jusqu'au niveau du shirk, l'associationnisme. Et il y a dans le captage le fait de s'aider avec les djinns dans le captage. Et celui qui a été la première personne à amener ça au Burkina, c'est le nommé Ben Alima Abduraouf. Et le docteur a eu un entretien avec lui. Lui est conseiller et il a eu à dire que sa façon de faire, que le docteur est en train de dire que ce n'est pas juste, il dit qu'il a été conseillé par le mufti de l'Arabie Saoudite. Le docteur dit de s'asseoir, ils vont appeler le mufti de l'Arabie Saoudite pour s'assurer et il a fui. Pour montrer le manque de sincérité de ces genre de personnes-là. Alors, on retient que la bid'a, le captage, la rukia est une adoration. C'est une adoration et ça ne doit pas être mélangé de bid'a. Question suivante. Est-ce qu'en étant musulman, pouvons-nous intégrer une école non musulmane catholique ayant un bon enseignement mais qui ne refuse pas le port du voile? Ayiwa, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Wala école ninsi n pa lislaamba école se ya dĩn zẽngã yãmb école se la b karengã yaa sõma parce que tõnd lislaambã tõe n ninga d kaoom be tɩ pa tõdg voile. Pa tõdg voile naam. Aywa, bon, yãmb mim tɩ yaa éducation yelle. Bon, lislaangã dĩin pʋgẽ éducation yelle a yaa ninsaal base. A ye ninsaal yẽgre kɩtame tɩ éducation yel-yaangã pʋga a yaa yel sẽn dat n gũusg sõma, parce que ãdem-biig éducation wã sã n yɩ sõma, Wẽnd sakr pʋgẽ a tɩlgda, la ãdem-biig éducation wã sã n yɩ mal, sã n yɩ tudgri, sã n yɩ wẽnga, a ninsaal paam n tɩlg ya toore ya toogo. Yãmb la sẽn yeel nabiyaamã hadis sẽn wa sallallahu alaihi wasallam tɩ kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Idan nabiyaamã yeela tõnd sa sallam bii fãa rogdame fitra, fitra yaa lislaam, a rogdame t'a a yaa wa lislaam kɔ. La problème mosã yaa éducation. A tõe n wa lebga nasaara, a tõe n wa lebga yahuda, a tõe n wa lebga majusi, tɩ éducation sã n yɩ mal kɔ pa ne mosã bɩ fo yaa sẽn na n ne tõnd tɩ tõnd maan tõnd sã n dog biiga, tõnd sõm n gũusa biiga fitra wã, a sẽn dog ne sõma ninga wã, tõnd sõm n yãaga sõma wã t'a kell n yik ne sõma wã kɔ pa ne mosã bɩ. La yãmb la mi tɩ karen sã n mik sã n pa lislaambã karen zĩig n sa tɩ yaa wala dĩin zẽnga baa tɩ pa tõdg voalla bʋ tõe pa tõdg voalla wa la asl karengã meng na kẽndr yaa bõe wubs la b rɩkd n taasdba ba ne tõe n zĩ ne a voal yaa tɩ buud nida sẽn pa lislaam bʋ tõe meng pa tõdg voalla meng n dat yãmb wa wa parce mim tɩ yãmb nonga voalla wa tɩ be tɩ sakdame wa ne voalla rẽmba tɩ paam n wub wubs sẽn pa sõma kɔa a wa tɩ yãka voalla mosã wa bala wubda sẽn pa manegɛ a na n waa ne volla la a na n wa yãka volla kɔa. Yãmb get mosã bɩ rɩkɩtame tɩ sẽn yaa normal menga yãmb wa tõnd lislaambã defo bade tõnd me sẽn yaa zamaana kõmba n na n sʋka sokr wa: est ce que bɩ gɩdga tõnd tɩ tõnd la maan école namda? Bɩ gɩdgame la b pa gɩdg wa dĩm zẽnga yaa b sõor pa ta tõnd wa, b sõor pa tɩ tõnd lislaambã ye, b tõog pa ta tõnd me. Yaa sɩd tɩ b tara tõog sẽn yit wa kɛɛng n wat n kɔa la sɩd-sɩd pʋgã b tõog pa ta tõnd kɔa la yaa tõnd me kongre, yaa lislaambã kongre ne lislaambã sẽn zĩ woto bala pa maand école namba yaa b yɩkd kõma n tʋgd n kõ dĩm zẽnga rẽmba tɩ b yiisd b diinã pʋga bo tɩ tõnd yɛl gilgd ne sogsgo. Yãmb pa ne mosã bɩ pa yã wala yiib zĩig wɛ yiib zĩig yik n maan école namba, lislaambã yik n maan école namba tɩ b kõmba karemd beene hal la b ree dĩm zẽng yam kõm n karem. Yã wala lislaangã sõngr kae sã n pa rɩ bon tõnd sẽn be alhaal ninga pa sũ-no alhaalde, pa sũ-no alhaale, pa zũ-no alhaale. Tõnd me sã n maan école namba Wẽnd sakr poore n na n karem d kõmbã wa goos ne maa programma la d wub kõmbã ne dĩinã tɩ b yɩ n me n tar dũni wã bãngre la b leb n tar dĩinã. Yã wala tõnd me zũ-noog kae tõnd sã n bas kõmba tɩ kẽng dĩin zẽngã rɛm nengẽ yaa biigã sa woto n pa mi dĩin mosã yaa alf défaut, yaa rogda défaut koɛɛ bale yaani b karengã yaa sõma wã koe tɩ b mi bãng ne yɩɩd nebã yaa tõnd n bas n pa maan tɛ ase bãmb bãng yɩɩda tõnda b bãng pa yɩɩd tõnd tɩ fo sã n zĩ n pa maan yaa tɩ yã soab maan mosã yẽ bala yɩɩd fo. Almuhim yaa tɩ n nek taab bal pʋga yã wa lekrga yaa tõnd mengã nek taaba, yaa lislaambã nek taaba, yaa lislaambã yik n bao yiib zĩiga la b la bas yella woto bala n sogsdẽ ye tɩ yẽ pa tar nafa kɔa. La Wẽnna kõ tõnd me yam sõngo, Wẽnna kõ tõogo tɩ tõog n yiki n maneg karengã tɩ yɩ sõma tɩ yẽ bal la yiib zĩiga Wẽnnaam sakr poore. Réponse, retenons que c'est une question éducative. Et l'éducation, comme vous le savez, est la base de toute chose. Et la réussite, le succès en dépend. Plus l'éducation est bonne, plus on réussit. Et les enfants, nous devons tout faire pour préserver leur fitra, c'est-à-dire leur nature saine. Comme le dit le prophète alayhi salam, que tout enfant né dans la fitra, c'est-à-dire dans une nature saine, disposée à accepter facilement l'islam. Et ce sont les deux parents maintenant qui le transforment ensuite en Yahoud, en chrétien et en Majousi et autres. Alors donc, il faut faire tout pour préserver la fitra des enfants et aller les inscrire dans ces genres d'école-là n'est pas une solution pour préserver leur fitra. Aussi, ça peut être une ruse venant d'eux. Ils savent que n'est pas interdire le voile, le port du voile, peut nous attirer. Et une fois dedans, avec le système éducatif, ils peuvent tout changer et on va enlever maintenant le voile après. Parce que tout dépend de l'éducation. Il faut également souligner que c'est un défaut des musulmans qu'on doit corriger. Est-ce que les musulmans manquent des moyens pour construire des écoles? Est-ce que les musulmans manquent des compétences pour enseigner la science de la dunya et en même temps le bon comportement aux enfants dans les écoles? Et mieux même que, non, c'est une question d'organisation, c'est de la négligence venant des musulmans et on doit conscientiser cette communauté musulmane-là à se réveiller et revoir les choses parce qu'on peut construire des écoles, enseigner les mêmes matières et faire en sorte que les enfants apprennent les deux choses, leur religion et la dunya. Gagner la dunya et gagner aussi leur au-delà. Donc, il a terminé par des doigts. Non, question suivante. Qu'Allah vous préserve. Quel est le jugement de celui qui prône la neutralité dans l'islam? Neutralité. Neutralité, il y a pas. الحرية. Comment? Neutralité, ouais. Neutralité, ah, يعني عدم الانحياز. نعم. يقول بابيكا بابيكا. نعم. نعم. طيب. Il y a français mot là, neutralité. Est-ce que a exige de là? Neutralité waya, ya bũmb meng sẽn be be la. هذا أوهام. Wilgame tɩ yaa yɛl sẽn gomd woto bala. Neutralité ka be. Ad mi pa tõe n yeta pa tar zĩ ye. La yaa goam sẽn ming gomda a tɩ wala baa lislaangã pʋgẽ yaa neb me tɩ bãmb pa be ne groupe baa ye. Yẽ pa be ne groupe baa ye wã la yẽ me groupe wa. Yẽ me groupe la yẽ sẽn pa be ne groupe baa ye wã. Wa ne mosabi. Ad mi pa tõe n yetɩ fo pa tar fo sẽn be yẽ kɔa. Pa ne mosabi. Idan yaa goam sẽn gomd woto bala kɔa. Sã n pa rɩ lislaangã yem tɩ fo tar zĩiga. Wala la almuhim tar zĩig sẽn yaa sõm. Idan bɩ yem tɩ tõnd naag d naag zãma sẽn yaa tɩrga, zãma sẽn yaa wẽn-yɛmbdba, zãma sẽn yaa wẽn-zoatba, zãma sẽn yaa wẽn-tũudba, zãma yɛl sẽn yõgend sõma tɩ d naag bãmba. Sã n pa yɩ mik tɩ zãma namba yaa wʋsg kɔa. Wala baa tõnd neng n ka yaa tõnd mi d ma-biisã sãnda sẽn yet tɩ bãmb pa tare bãmb pa be sulba a yembre la b yaool yãk ned n kisa m tɩ pa be sulba a ye la yãk sulb n kisa tɩ fo pa be sulba wa zĩ yaa ye pa ne mosabi d kɩtame tɩ wãnda fãa yaa gom zaag kɔa pa sɩd goam ye. Almuhim ad n bɩ modg bal n yals tɩrga modg n yaa naag zãma sẽn yaa zãma sõngo wala sẽn be nabiyaamã hadis pʋgẽ sa sallam baa nebã sa wa tʋg yõs taaba bʋ yãk bõe zãma ning sẽn yaa tɩrga الفرقة الناجية الطائفة المنصورة. Nabiyaamã yeela tõnd sa sallam wakat n na n wa tɩ lislaambã weel taaba la pa yãk zĩig la a yãka zĩig wa a yem tɩ ned fãa modg n tabend zãma ning sẽn na n tɩrgã a pa tɩ fo tog n be ne sula fãa wa la yẽ bũmb sẽn pa sakd pʋa ya bũmb me sẽn pa sɩde. Almuhim yaa sẽn yeela yaa goam sẽn pa sɩda yaa goam me sẽn pa manega lislaangã pʋga اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Fo pa yãk zĩig la fo yãka zĩig wa la fo yetɩ n pa rat n kẽng مغضوب عليهم n pa rat n kẽng الضالين datame الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Yã wala lislaam tɛ lislaam kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kɩta naag zãma sẽn tẽed tɩrga zãma sẽn be sɩd zugu la ãmba zãma sẽn golem Wẽnnaam zãag fo ne bãmba lislaam yaa woto bal pʋga ãmba neutralité wã la y pa be lislaam pʋgẽ naam. Réponse à la question, c'est que la question de neutralité n'est qu'une simple expression pour voiler son faux et transmettre son faux. Et le musulman est appelé à être avec le groupe sauvé, le groupe victorieux, comme nous conseille l'islam. Il faut être avec le groupe sauvé, il faut être avec le groupe qui enseigne le tawhid, le groupe qui accorde de l'importance aux adorations. Et on voit également, le docteur dit qu'il voit des gens, même ici au Burkina, qui disent, qui prônent la neutralité. Ils ne sont avec personne. Ils sont avec personne, pourtant il y a des groupes qui détestent. Ça veut dire que c'est une fausse, c'est une prétention en réalité. C'est faux. Alors, il a ensuite mentionné la sourate Al-Fatiha que nous lisons tous les jours. Chaque fois, le musulman demande qu'Allah سبحانه وتعالى le guide vers le chemin droit. Le chemin de ceux qu'il a comblé de ses bienfaits. Pas le chemin de ceux qui ont encouru la colère d'Allah, ni les égarés comme les chrétiens. Alors ici, tu as choisi le camp et tu demandes à ce qu'on te guide sur le chemin droit. Alors, dire que je vais ni être avec les juifs, ni être avec ceux qui sont sur le droit chemin, ou ni être avec les chrétiens, ça c'est une prétention et ce n'est pas vrai. C'est faux d'ailleurs. C'est ce qu'on pouvait dire. Question suivante. Est-ce que la MICFIB, microfinance islamique, c'est quoi réellement? C'est quoi réellement? MICFIB, نعم أيوة الحمد لله رب العالمين. MICFIB wilgame tɩ yaa wãna microfinance islamique, voilà. Donc wilgame tɩ yaa na-kẽndr quoi, yaa na-kẽndr, yaa économie wã na-kẽndrɛ. Bon, d mabiisã sãnda d sẽn mib quoi, n maan nidg pãnga n yõg n na-kẽnd kãnga. Bon, n data yɩ sabab mosã, bon, tɩ tõog n paam wala arzɛkã na-kẽndrɛ n na n zãag n yɩ rɩ-baa wã. Bon, yãmb la sẽn mi tɩ tõnd tẽngã ka, bon, mikame tɩ tõnd bãnk nambã sẽn be be wã yaa rɩ-baa la b tʋmd quoi. Bon, commerçant nambã me wʋsg wã tʋmda ne bãnk namba, bon, tɩ yaa rɩ-baa sore. Bon, yã wã yaa zu-loɛɛg ne lislaamba bade Wẽnnaam dĩinã gɩdga rɩ-baa wa sẽn gɩdgɛ na-kẽnda taaba sẽn be wala économie wã pʋga tɩ lislaamã pa sakẽ. Bon, tõnd na n maana wãn n paam yiib zĩiga. Bon, dɩk tɩ mabiisã maana nidg pãnga, wala n wã ne na-kẽnd kãngã tɩ na n yɩ sabab inchallah tɩ d paam wala na-kẽndrɛ arzɛka bao pʋga, arzɛka bĩngr pʋga. Bon, la tõe n paam zĩig n tõe n degd arzɛka n tʋmdẽ tɩ pa naag ne rɩ-baa ye. Wẽnd sakr poore yetame tɩ yɛla fãa yõgename tɩ ya ne lislaangã na-kẽndr pʋga wa. Yãmb fãa sẽn mi tɩ lislaangã pʋga, bon, bõnd wilgame tɩ économie wã yẽ me tara na-kẽnd n lislaangã pʋga. Donc tɩ tame tɩ bãmb me maana nidg pãnga n yõg n tʋʋmda quoi, ne la mik fiiba quoi wa ne mosã bɩ aywa ya wala yembrã bõndo IFG wã, wala idan wilga tɩ bãmba fãa na-kẽndrã yaa yembre Wẽnnaam sakr poore. Bon, bãmba yẽ tõnd tara basem yam, d tara basem yam ne mik fiibã, d tara basem yam ne FG wã, d tara basem yam parce que bõe yĩnga tõnd menga yaa sharia bordã tõnd bɩ a pʋgẽ quoi. Zem tɩ yaa mik fiibã zĩigẽ, yaa Islamic Finance Group, d tara yani d yaa membre me beene quoi. Bon, fãa yaa sẽn na yɩ sababo tɩ d sõng taaba tɩ yɛla yõg n tɩ yɩ ne sẽri wã sore, yɩ ne Wẽnnaam dĩinã sore. Rɩla tõnd me tara tẽ-sõng quoi, d tara tẽ-sõng ne bãmba tɩ b tʋʋmda yaa sõma. Bon, na n leb n yɩ sabab n kõ lislaambã sore tɩ b paam arzɛka bĩngr zĩiga, arzɛka reegr zĩiga, tɩ sõng b pʋga tɩ b zãag n yɩ rɩ-baa wã pʋga. Bon, la yãmb mim tɩ zeem tɩ yaa IFG wã b yẽ tɩ yaa mik fiibã, bon, ket n na yaa sɩngre, n na yaa sɩngrã mosã pãngã nan pa wao quoi. Wala la bee ne lislaambã bala, lislaambã sã n wa sake n wa kẽ tʋʋmdã pʋgẽ tɩ b paam pãnga wat n lebga bãnk wa, wat n lebga bãnk hal tɩ yɩ neema tɩ Wẽnd sã n sake la ãmba mos-mosã wa yẽ nan yaa sẽn nan yikd quoi. Bon, pãngã nan pa waoogẽ la tẽeb bebe, tẽeb bebe la tɩ Wẽnd sã n sake pãng na wa paasame hal tɩ wa lebg bãnk n tõe n yɩ sababa tɩ nebã paam bãnk namba sẽn yaa lislaang bãnk namba tɩ b tɩlg n yi rɩ-baa wã la zẽng sẽn pa rɩ inchallah. Yã me maan doos n paase tɩ yaa d fãa yel quoi, la lislaambã fãa yel Wẽnna sõngda. Réponse à la question est que c'est un microfinance islamique mise en place par nos frères pour préserver la Oumma du riba. Et vous remarquez qu'au Burkina Faso, la plupart des banques travaillent avec le riba. Et beaucoup de commerçants, beaucoup de nos frères qui sont musulmans, y sont et ne sont pas préservés du riba. Alors, MICFIB ou IFG sont venus pour résoudre ce problème-là. Tout est mis en place afin de respecter les procédures islamiques selon Dr Hafizahullah. Il dit que lui-même, il est membre. Lui-même, il est membre et il a un bon soupçon d'eux. Et ce n'est qu'un début et ça demande une adhésion forte des musulmans afin que ça donne un coup de pouce à ces microfinances-là. Et petit à petit, ça se transformera en banque et ça nous mettra à l'abri du riba. On demande beaucoup de douas et beaucoup de soutien. Question suivante. Comment faire face à un mari qui refuse que sa femme répare sa mutilation génitale, excision, vu que lors des relations intimes, elle ne ressent rien et a des douleurs intenses parce que son excision a été mal faite? Yãmb tɩ yaa wa pag sẽn kẽ bãng wa bõ tɩ a pa wʋmd noosem ye wa kẽed n taara wakat. Bõ sɩdame yaa wʋm pa sak tɩ a kẽng tɩ tɩp. Kẽng tɩ tɩp naam. Bõ wilgame tɩ sɩd ne pagba bãnga kẽesgã bõ sɩd pʋgẽ wã a rata ges n kõta. Tõnd sẽn tõe n kõ yãmb vẽenem ninga yãmb bãng tɩ Wẽnnaam dĩinã lislaamã pa gɩdg pag bãng kẽesgẽ, lislaamã pa gɩdg pag bãng kẽesg la a pa yet tɩ yaa tɩla me, lislaamã pa maane tɩ pag bãng kẽesg yaa tɩla ye la a pa gɩdge kɩta mosã tɩ seel ne bãngdbã nengẽ. Bõ pagb sã n da be be a sã n pa kẽ bãnga yel ka be bad pa sãamda tũudum, pa sãamda vɩɩm la pagb me n be be t'a sã n pa kẽ bãngẽ wã yita yelle bad yaa wẽn fãa ne me a naanega alhaal kɔa. Pag ning sã n pa kẽ bãngõ a yam leoogã sãagdame kɔa. Bõ tɩ bãngã kẽesg tõe me yɩ sabab t'a yam leoogã woog bilfu n zemse yãmb pa get mosa bɩ wala kɩta mos tɩ bãngã kẽesga sẽn yɩ pagba zĩigẽ wã mosã pa maan tɩ loog noore bõ yaa wa tõnd me neng n ka sẽn ne tõnd rog n mika bãngã kẽesgã yẽ sɩd pa sõma ye, tõnd rog n mika bãngã kẽesg pa sõma ye. Yaa rẽ kɩt mosã baa tẽngã rãmb me sẽn gɩdgda wã yaa wa tõnd rog n mika sẽn kẽesda to-to wã bõ sɩd pa sõma kɔa a wata ne zu-loeese a tõe n wa yɩ sabab meng tɩ pagã meng yam loogã fãa sab yãmb pa get mosã bɩ bõ alors que dĩinã pʋgã pa segd wa wala rɩkɩta mosã a sa wa yaa alhaal kãngã lebga wa bãaga. Bõ sã n mikame tɩ tõe n tɩpame tɩpdame wala lag tõe n sã n tara wala solution n tõe n tɩpɛ wala b na n kẽes pag bãngo tɩ bãngã kẽesgã tʋg n sãagame t'a yaa sabab mosã tɩ pagba le tar yam leoogã ye sã n tõe n tɩpame yaa tɩpgã segdame wã bad lebga bãaga alors que dĩinã kõo sore tɩ bãag tɩpdame tɩ tɩpgã me sã na n dɩka na kẽnd sõngo tɩpdame bõ rɩla wala pʋg kãngã a tara a sɩda bõ tɩ pag bãngã kẽesgã yaool n pa sõma ye t'a yaa sabab mosã tɩ pagã pa tar yam leoog ye tɩ pagã rat mosã n tɩpɛ tɩ sɩda zãgsdẽ la pa som ne sɩda t'a zãgs ye sã n pa wa mikame tɩ tɩpgã n pa sõma la ãmba tɩpgã sã n tar tɩpg sẽn yaa basem yam tɩpgɔ mi tɩ wẽn sakr poore b tõe n tɩpa pagã t'a yam leoogã lebg n wa yaa tɩlɛ tɩ b bas tɩ pagã tɩpɛ tɩ bad yaa pagã me droa bad yam leoogã yaa droa wɛ bad fula yaa yem tɩ fo sã n ful paga yaa hakɛ yaa pagã hakɛ tɩ ra wa pilsa a yam leoogã wa sẽn yaa ra wa me hakɛ tɩ pagã me sak tɩ ra wa me pilsa bad yaa hakɛ wɛ yaa hakɛ tɩ pagã sak tɩ ra wa sã n wa rat pagã bɩ pagã sakɛ sã n pa mikame tɩ wa bũmb ning n gɩdgd pʋga wa sẽn leb yaa tɩ la me tɩ ra wa me kõ pagã me hakɛ t'a yam leoogã pidi rɩkɩta mosã tɩ bũmb sã wa be pagã nengẽ tɩ yaa wala bãag buudu n gɩdgda yam leoogã tɩ tõe n tɩpɛ tɩ pʋgã lebga tɩlɛ rɩla pagã ra wa pa som n tõdg pʋga bab na n forsa ra wã yaa tɩlɛ tɩ b forsa wala ba yaa tɩlɛ tɩ b forsa ra wã bõ tɩ b tɩp pagã pʋga tõnd me pa mi ye bũmb kɩt yẽ zãmsdẽ tɩ pa na n tɩpa. Ya bool ra wã sok wɛ n bãng yẽ me hujja wã kɔa, yẽ me tikra yaa wãn tɩ b kelg n ges kɔa. Wala sã n kelg n ges yaa sã n mikame t'a be tɩ fo nengẽ wã pa sɩd ye, bala nina tõe n tagsda tagsg ninga n sãn tõe n tara boog la woto buudã b sã n bool ra wã n sõsne b bãngda yella sẽn yaa to-to kɔa wẽnd sakr poore la ãmma sã n tõe n tɩp bale b tɩpda tɩ yẽ sõma n yeel kɔa, inchallah. Réponse à la question, il dit, Hafizahullah, que la manière de faire l'excision ici, en réalité, ça doit être revu. Et notons que l'islam n'a pas interdit l'excision. Et l'islam également ne l'a pas rendu obligatoire. N'a pas rendu l'excision obligatoire. Yẽ pagba de tɩ pa obligatoire, yẽ yaa pagba. Oui. Wala pa ye ra w ning yɛ tɩ lɛ. Excision, ya. Yẽ pagba. Yẽ yaa paga. Rapport ning bũmb tɩ circoncision. Aywa, inchallah, khayr. D'accord. حتى في العربية الختان والخفاض. Pagba ning ya khifad, rapa ning ya khitan, ya wa français me welgame wa. Aywa. Aywa, ya sõma. L'excision et circoncision. Naam. Et donc, on poursuit. On note également que les femmes, dans ce sens, sont différentes. En matière de sensations, il y a des femmes, n'est pas subir l'excision n'est pas un mal pour elles dans l'avenir. Par contre, il y a d'autres, selon leur forme, si elle n'est pas excisée, ça peut être un mal dans le futur, dans la mesure où elle aura un désir exagéré, excédé. Alors donc, il faut observer le juste milieu dans la façon de faire ça. Et la manière de faire de nos ancêtres ici, dans les coutumes au village et partout ailleurs, il faut reconnaître que ce n'est pas bien. Et ce n'est pas de cette façon qu'il faut procéder. Et c'est d'ailleurs pourquoi le gouvernement l'interdit. Et ce que la dame subit actuellement, c'est en réalité une maladie. Et il faut traiter cette maladie-là. Et le mari ne doit pas et n'a pas le droit d'interdire la femme d'aller se faire traiter ou se faire soigner pour cette maladie, sauf si la manière de traiter, hein, est mauvaise ou critiquable. Alors donc, on doit écouter le mari, on doit même le forcer à accepter à ce que on applique le traitement sur la femme. S'il y a des spécialistes au Burkina pour le faire et pour soigner cette maladie, pourquoi ne pas le faire? Parce que c'est un droit entre les deux époux. Le monsieur a le droit de se satisfaire grâce à sa femme, comme la femme aussi a le droit d'avoir sa satisfaction au moyen de son mari. Et c'est une obligation. Et la chose sans laquelle on ne peut rendre l'obligation, cette chose aussi devient obligatoire. Donc il faut obligatoirement traiter. Question suivante. À la fin de sa formation, le fonctionnaire doit subir une formation militaire. Mais les conditions de cette formation ne respectent pas les normes islamiques. Par exemple, il faut raser la barbe. Pour prier, il faut souvent forcer. Et ça arrive que vous faites des jours sans vous laver. Dans le cas de la prière, est-il permis de raccourcir la prière? Question suivante, est-ce que le fait de faire des jours sans se laver n'impacte pas la prière? Quelle est la conduite du musulman par rapport à cette formation? Formation militaire, les. Aywa, bismillah rahman rahim. Se ni formation menga a yaa bũmb t'a yaa sõma parce que d tẽngame n naaga yaa ne yĩn wɩsgɛ, a yaa yĩn wɩsgɛ, a leb n yaa sẽn na n zãmsg wala fo sẽn yaa wala tẽngã biigã tɩ b zãms fo raoodɔ la défensegã. Bon, rẽ la a yaa sõma mim tɩ bala nabiyaamã hadisa pʋgẽ sa sallam. Hadith nan meng n be be n pilgd lislaam t'a zãmsmã الرماية والسباحة. Hadith nan be be n pilgd lislaam t'a zãms الرماية. الرماية bõe? Tẽooga wa pĩnd wankatẽ wã b ra tẽoda ne tãpao a ne peemde tɩ b zãms pʋa yaa ne tɩ fo mengã yɩra kɔa wala yɩra wa n tõe n défendre f menga la b zãms koom rugbu wa sahabsã meng sẽn da maan kulg namba zem tɩ yaa na wã kulsã ou bien yaa zom wed moos n maan kulsi fãa yaa bõe yaa raood tʋʋm kɔa wala rɩla yel bãmba taabã lislaangã pa gɩdga kɔa a yaa sõma wala tɩ fo maan formation wala militaire la formation bon fo me yɩ wa ned sẽn yĩng sẽn tar laafɩ yĩngã keemame fo tõe n défenda f meng bon yẽ bũmb t'a yaa sõma kɔa na la problème mosã yaa wa yel sãnda sẽn dɩk n naaga pʋgẽ wã wa sẽn dat n yeele fo sã n be formation zĩigẽ pa tʋg n bas tɛɛngã fo sã n be formation zĩigẽ pa kõt yãmb meng sẽk tɩ y pʋʋsɛ fo sã n be formation zĩigẽ tɩ pa sood koom tõe n maan rasem wʋm fãa yaa sẽn da kɩt tɩ yãmb paam keelem kɔa wa pa sood koomã zĩigẽ wã bon yẽ mosã yaa nebã n paasre yẽ pa naag formation pʋgẽ pa le mosa bɩ kɩta mosã tɩ ket tɩ yaa lansã nan ba bõe vũunã wala pa pʋʋsdã pa rat n kõ yãmb sor tɩ y pʋʋsɛ pa rat tɩ yãmb bas y teense yẽ pa formation wã mengã n baoodre wa la yaa neb ning sẽn n maand b yãmb formation wã bãmb aqɩɩda wã ne bãmb loɛɛgã bãmb na kẽn la b dat n dɩk n oblige kɔa sã n pa yẽ pʋʋsgɔ pʋʋsda paasda aren-bi pẽneg Wẽnnaam wa bad lislaam sã n pʋʋsd yaa yẽ mengã yaa formation toor wa bad aren-bi pãngã yaa yita ye pãngã yita Wẽnnaam nengẽ wa fo tog n pʋʋs sã n maan formation menga bɩ fo tar tõk ne Wẽnde yaa pʋʋsgame n pẽnegd foo ne Wẽnnaam fo sã n wã foo ne Wẽnnaam sʋka Wẽnnaam sã n bas fo pãngã tõe n nafa foo la parce que Wẽnnaam sã n bas yemb yaa a pãngã tõe n nafa lame la a pãngã pa tõe n nafa wa bad Wẽnnaam n gũud yɛmba Wẽnd me kõt yɛmb vɩɩm barka bõ rɩla tõnd sã n lak n bas Wẽnnaam y tõnd pa na n pʋʋs Wẽnnaam ye yaool mosã dat n maan formation tɩ Wẽnnaam bas tõndo ee fo formation pa tõe n maan fo baafɩ tõnd tʋg n bao tõk ne Wẽnnaam kɩta mosã tɩ tõnd nee mosã tɩ yã wã yaa tẽngã taoor dɛm yelle wala ya tẽngã taoor dɛm yelle ya bãmb n kẽes yel bãmba a pʋgẽ kɔa n kɩta mosã tɩ lislaam tẽem n bas n pa maan formation tɩ sã n mikame tɩ fo na maan formation ning pa na n pʋʋsa yaa bõ bas yẽ soab pʋga bũmb ning fo sẽn na n maan t'a gɩdg fo pʋʋsgɔ n gɩdg fo tũud n bõ bas tɩ yẽ pa tar yõod ne fo wala la tõnd yaa wa tõnd sẽn yeela tẽngã yam soom n gesa yel-kãnga yãk yã wã formation wã pʋga ned sã yaa lislaamã bɩ tõe n kõ sore pa ne mosã bɩ la yel ka bɛ tɩ b sã n mi n kẽng wa weoogã pʋga tɩ ya wa formation zĩigẽ lislaamã pʋga yɛla yiib n sakd wa sẽn sakd yaa bõe pipi yaa pʋʋsgã koɛɛge sakdame bad b sã n tʋg n be weoogẽ wã fo tõeme n maan wãna tõe n koɛɛga pʋʋsgɔ a yiib n soaba gɛbg tõe n maane yãmb pa ne mosã bɩ tɩ yã fãa lislaangã menga sẽn lomse kɔa lislaangã yaa dĩnd sẽn yolse n tõe n loms fo yĩnga fo sẽn wat n yi so-taoka fo sẽn wat n tʋg n be zĩig ninga tɩ pa le be yiri y tõe n maana gɛm-o wa yaa sẽn leb n tõe n koɛɛg pʋʋsgɔ bõ tɩ wãnda fãa kõta tã tɩ lislaam pʋʋsa pʋʋsgɔ la a maanda formation bon tɛɛngã yelle bon tɛɛng yãkr ne a pa yãk yaa a tara tõk ne formation la bon a sã n yãk tɛɛngã la bõe maanda a sã n yãk tɛɛngã yẽ na n paasa pãng bɩ pʋsg waoogda a pãng bala tɛɛngã yãkr waoogda a pãnga yẽ yaa hakɩɩk dɛ pɔgɔ la yaa tɛɛngã yaa sũnna yĩng dɛ tɛɛngã yãkr woogda ne tɩ pãnga bad Wẽnnaam pa wa ne tɛɛngã tɩ yaa zaalem wa sẽn wa yel tɩ tõnd yãkɛ kõbd ning sẽn be ka wã a yem tɩ d yãkɛ la penda kõbdo yẽ sakda yãkre la tɛɛng yãkr gɩdga donc bɩ t'a paasda fo pãnga pa ne mo a paasda raoodo pa ne mosã bɩ bad rao sẽn tar tɛɛngã ne rao pa tar tɛɛng pa yen wa raood wɛɛngẽ pa yen ye bad fo sã n seg rao bala fo mi rao yãmb pa ne mosã bɩ rɩkɩta mosã tɩ yã wã fãa ratame n yɩɩde pa na kẽndre sẽn yaa sõma ye pa na kẽndre sẽn yaa sõma formation pʋgẽ ye tõnd yẽ zẽkda koɛɛga na n kos tẽngã taoor dẽmba sẽn zãad b yel-kãngã wã tɩ b zoe Wẽnnaam b zoe Wẽnde la b la rɩk yel bãmba naag form a pa naag formation pʋgẽ wa tɛɛng yel pa naag formation pʋga ba sãn pa pʋʋs pa naag form yaa Wẽnem kɔa la y Wẽnnaam dĩinã kisgu bad sã n da be be n be wala bõe naamã pʋga n kis dĩinã bõ yẽ sẽn kis dĩinã yaa yẽ na n profita ne yã wã mosã n gɩdg yãmb tɩ yãmb la tũ Wẽnnaam kɔa bõ yã wã yaa pa bũmb sẽn segd wa almuhim yaa sẽn dat n yeel bal formation wã yaa sõma a tara nafa a sõngda ãdem-biiga. La yel bãmba pa naag kɔa bũmb ning sẽn pa naag bɩ tõnd modg n zãaga d zãagd meng ne yɛl nins sẽn pa naagã. Bõ tɩ bãmba sã n kell n gad yel bãmba a na wa gɩlga lislaam ninga t'a bas formation maanego a dĩinã gũusg yĩng kɔa. Wala la Wẽnna kãndgdo, wẽnna tẽegd tɩlga, Wẽnna zãaga meng menga.